Oke, salam kreatif untuk sahabat otomotif eh, ya. Kali ini di video kali ini saya akan membagikan eh, tutorial cara memasang eh, DRL. Daylight running light. <tuh> ini ada dua fungsi untuk lampu kota dan lampu sen ya. Kita buka isinya apa aja coba. Oh, so, isinya lampu dua biji ini untuk kanan kiri kemudian bracketnya juga dua ini bracketnya dua terus ada bautnya juga ini nah ini ada tiga kabel di sini ada tiga kabel warna hitam merah dan kuning nah, ini yang hitam ini dapat negatif yang kuning eh, yang merah ini positif yang kuning ini dapat lampu sen. Ini langsung saya praktekan ya. Ini bisa dipasang buat mobil Avanza, Xenia dan Livina. Tuh. Ini yang hitam dapat negatif. Yang kuning yang hitam negatif, sambung dulu. sudah tersambung ini nyalanya putih ya yang lampu kota ini dah nyala putih ini dah nyala putih nyalanya putih nanti kalau dapat input dari lampu sen ini berubah warna jadi kuning ya nah nah tuh kedipnya seperti ini nanti otomatis kedip gitu lampu ini waterproof ya nih 100% waterproof 100% waterproof ini lampunya saya pasang di Grand Livina ya ini ada ini Grand Livina Nissan kalau tampak jauh nih, tampak jauhnya. Oke, okay. oke okay, teman-teman ini lampu yang tadi yang sudah terpasang ya ini fog lamp, eh, lampu LED-nya. Ini dua mode dengan rating dengan rating apa ya? sen dengan lampu senja ini pengkabelannya lewat sini ini lewat sini yang kuning tadi dapat kabel dari rating ini dari lampu sen kemudian yang hitam negatif yang merah ini nyambung ke sini lewat sini ini sama yang kiri kemudian set tegangan 12 voltnya dari box fuse ya ini di sini nih nah kelihatan ini diambil dari dilewatkan sekring biar aman sekring lalu masuk ke sini kabelnya sana ini di, sini maju lewat pinggir-pinggir sini ya ini merah kabel merah ini yang plus lampu kota ini, ini lampu kota yang ini kontak on lampu ikut on ini lewat sini jalurnya jadi rapi ya ini di sini Set. oke sekian videonya jangan lupa subscribe